Abeegi n'abashomesa baabanza omu kusaala Juma omuzigiti gwabo ogurikushangwa omu ishomero ryabo omuri Koranori. Orikwebembera eishomero eri kandi omwe omuri bakama b'eishomero eri, Hajji Shakur Kikoyongo yaagira ngu emyaka eshatu ehweire yoona batwire nibakora gye abaana barikuhikira omu idaara ry'okubanza, eryakabiri n'eryakashatu. Buri mwaka tubeera amashomero agasinga twisa abaana baine agoogesi omu mbeera nungi. Omwaka guno omwana eyasinzire hati aine agoogesi 13. Omushomesa waabo ow'eby'obwegyese hamwe n'emicwe naagira ngu bashemereirwe ahabw'okukora gye. Bamwe omu beegi abakozire kurungi ebigyezo baagamba aha ki barikwenda kuba omu bwire bw'omu maisho. Mugabi Zahara, Natandikira wano okusoma siniya wani ku Western College paka siniya fo era nebaza Katonda olw'okunsobozesa nenkora 19. Omu gandi makuru, bwanyima y'ebigyezo bya siniya ya kana kushohora, abeegi kuruga Saint Mark Nyakibare omuri Rukungiri Municipality nabo bayoreka amashemererwa ahabw'okukora gye ebigyezo byabo omu disiturikiti yoona. Bo bakuru b'eishomero eri baasiima Ruhanga kandi okukorera hamwe n'enkwatanisa nungi nibyo bitumire baakora kurungi. Gashakwa Ali Waswa na Dan Basibi. Egyo UNEB nagihika nagugirisa 30 kandi ekyo tubaase kuba nitukora gye ahabwa batisha barungi hamwe n'eishomero rirungi. Tumire baakora gye nk'oku bakozire n'okukwatanisa okubaire kuriho ahagati yaitu nk'abashomesa na. Nsiima Ruhanga munonga munonga ahabw'okutukwasa tukakora kurungi ebigyezo byaitu with grades 31, abaana 31 omu first grade.